bersama Mr. Rico Marso dan Gilang pastinya. Jangkuan di ujung jalan, labuah panantian basimpangan dua are bimbingan tangan rapi pasandian bapisan jua rila lai dan rilakan buliak nak nyokanan datak jalan tuangku tio mato dan picingkan linga nyonankan duang tanpa jual palito cinta api rindu nyala juang bayang kasih dan buang gurau manjung dak akun juang kilakan dan pandai dan baca diri mangko salah dan membaca bayang dan pandai dan baca diri mangko salah dan membaca bayang. Gilang 3 Mr. Rico Marso. Jangkuan di ujung jalan, labuah panantian basimpangan dua are bimbingan tangan rapi pasandian bapisah jua rila lai dan rilakan buliah nak nyokanan datak jalan tuangku tio mato dan picangkan lengah nyonankan duang ke tampak jual palito cinta api rindu nyala jual bayang kasih dan buang gerau manjung dak akun juang kilakan dan dak pandai dan baca diri mangko salah dan membaca bayang dan dak pandai dan baca diri mangko salah dan membaca bayang.
berlalu. Dan setelah ini siap-siap buat artis kita.